Rohingya জনগোষ্ঠী Rakhine Arakanor Rohingyar mutallek tarik no zano, tammaingore no zano, story re no zano. Onora Bangla buzó de óile video clip yián fúno. মুসলিম ধর্মাবলম্বী। Táke Rohingya hóde koum híba Arakanor zominor uggúa asóli nosóli koum de yián onora buzí faribá, zon zone buzí faribá. Age no fúno de óile, no zano de óile yián fúno. Rohingya koum hóde íba Arakanor zominor uggúa asóli nosóli uggúa koum. Eçé honó cók cúba nái. E bukdhis íine aijja 1 bosór 2 bosór no, beci deri óite. Beggín ókkolor zomanat lóti e Rohingyare de asé ítara hókottú mahárum goríyore dec yíanor hókottú bedohól goríbolla, jenosaid goríbolla, ítara thaime thaime jenosaid gorí baade aijja foijjonto foóñiccé de. Jenosaid 2016-17 maze goijjé de no, yar bout age lóti jenosaid gorédde yíanor sóbut óile faiba. British kolonir zomanar maze, British kolonir zomanar maze aiyóre Britice ítara beggún señgín goijjé de, adom cúmar goijjé de, eçé yó Rohingya koum asé de yían tará nize baze lot fai, tarár story maze yó Rohingya koum hóde íba leká asé. Tar baade yó Bortaniyaye Rohingyar mosola gánor de asé hál gorí no de. Rohingyaye Bortaniyare zanail. Buzón né? Añára uggúa asóli nosóli koum, Arakanor zominor uggúa Rohingya koum, en hoiyóre Bortaniyare zanai, Bortaniyaye mamala gán hál gorí no di, Bormare azadi di giyói Rohingyare dúa loiyóre. O hotán kiliyar no goré, Rohingya hóde íba Arakanor zominor uggúa asóli nosóli koum de yían Bortaniyaye kiliyar no goré, zani baade yó. Buijjó né mor báiyain? Yar baade British ókkole azadi failé óti ítara dhoilla bodhoilla plan ókkol banaiyóre Rohingya koumore hókottún bedohól gorí ítara jenosaid goijjé de yíanor sóbut yían ei video clip yíanor maze mukammol bábe faiba. Buijjó né mor báiyain? Thaime thaime, ítara thaime thaime Rohingyare jenosaid goijjé de, aijja noó. Arakanore Bormaye, mani, Bhutto fuaye, mani, kobza goríbar uddá age. Bhutto fua hóde íbaye kobza goríbar uddá age e Arakanor zominor maze Rohingya accíl, Rohingyare de asé ítara aste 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 hókottún mahárum gorí, hókottún bedohól gorí, jenosaid goríbolla ítara plan program banai aiccé de, íin beci deri óite. Buijjó né mor báiyain? Íin aijjar mosola no. Tóile Rohingya koumottú beci age óite buzí fara no accíl. Bortaniyaye nize baze dekí, nize baze zani baade yó Bortaniyaye Rohingyar mosola gánore hál gorí no de, adúra eri giyé goi. Rohingya besarain de, hé, 1948 maze zettót maze Aung San ore azadi di félaiye. Rohingya ókkole Pakistanor fúañti, Purbo Pakistanor fúañti miliyóre, mani Arakanore alok goríbolla sail de yíanor sóbut eçé hoór. Baade yó ói no fare. Ói no fare de ódde British ókkolor zoriya. Yían mane Dhaka India accíl, íin óilde bor cóitan ókkol. Íin óilde din Islamor ducmon ókkol. Hindu íine British Arakanor Borma níye loite yían maze Cambodia óite, Vietnam óite, Thailand óite, íin bekkún azadi loi British ókkole, yían maze Musolmanore bedohól goríbolla ítarattú plan program yían lóti asé. Ek nombor cóitan óilde India. Íin kiyólla íin Indiar matahát maze accíl. British koloni zomanar maze yó Indiar matahát maze accíl zaga íin. Buijjó né? Ek nombor Islamor ducmon óilde íba India. British ódde Mog óileyo, Borma óileyo, híin ó British. Buijjó né? Ítara plan program banaiyóre Musolman no tók en hoiyóre ítara plan program banaiyóre íin jenosaid goijjé de, íin eçé, e maze Indiaró théla asé. Indiar ek nombor cóitani asé. Íin buzíte ebbare asan. Indiar maze 25% Musolman eçiyar nationality wala, eçiyar furafuri hókdar. Indiar furafuri hókdar ói baade yó, 25% Musolman ói baade yó, ei British Hindu íine Musolmanore hónilla gorí zulum gorér. Hodún mosjid madrasa cóhid gorí félaiye. Hodún ei Musolmanor maiyafuaindóre rape goijjé. Hodún Musolmanor dase kotol gorí félaiye. Gura fuainite, bura fuainite, maiyafuainite, morot fuainite. Indiar maze aijja foijjonto gorát asé. Iín etola hoidde Indiar Hindu iín óite loi, yían maze atang asé zedún dec asé, Borma óite, Thailand óite, Cambodia óite, Vietnam óite, endilla Laos óite, iín bekkún mili zuliyóre ítara yían Dokkin Eciyar maze Musolman no tók. En hoiyóre ítara plan gora banaicé de beci deri ór. Hé mozin ítara gorí di aste aste bazi kul, buijjó né? Pakistan gaga ekala óil accíl de, Purbo Pakistan accíl de, Bangladec. Ga ga ekela de Pakistane kissú gorí no fare besara. Pakistanottú dá boijjé, bekkúne mili zuliyóre, Pakistanore duñraiyóre, ódde itará plan mozin ham gorí aiyér de Rohingyare genocide goijjé de. Buijjó né mor báiyain? Iín aró oinno zagat goijjíl. Filipinor maze goijjíl. Zará tarik zano hoi faro, Filipinor maze yó Marcos hoó uggwá accíl raza. Itar zamanar maze musolmanore beci goli beci zulum goijjé. Ahér ita aiyóre uggwá Corazona Quino buli uggwá maiyafua, Corazona Quino. Íba aiyóre zulum goijjé. Tará bordac gorí no fari, Filipinor musolmane za asé, Thailand ottú ita mili zuliyóre uggwá jihador party banail. Uggwá jihad party banail. Buijjó né? Íbare za asé, Amerika golaiyóre za asé, maijjíl Filipinor maze. Baade kissú gorí no fare. Corazona Quino uçí aiyóre musolmanore ódde azadi diya foijjé. Hoçé? Filipinor maze. Buijjó né mor báiyain? Itará yó beci juddo-jihad goijjé, beci duk faijjé Filipinor musolman íne. Endilla aró oinno oinno zagar maze, Thailandor maze itará ín musolman ókkol ín itará torbiya gorí beci zulum ókkol goijjíl. Ahér itará hárai no fare, e dec hoi mana foijjé. Tái giyé de Bormar Rohingya. Tái giyé de Bormar Rohingya. Kiyólla yían maze India bazaiya de, India íba asé, e Rohingyare yían maze hókottú marum goríbolla hár kodomor maze, hár moór maze Borma sáñt de India ye. Buijjó né? Yíantu Pakistan duñranor zoriya mili zuliyóre Pakistan táile itará ín gorí no faribo de, dekíyore Pakistanore duñraiyé de. Pakistanore beci lamba moksod loiyóre itará India ye yíantu zedún asé, Borma óite bugdí zedún dec asé, itará mili zuli, UN loi miliyóre Pakistanore yíantu duñraiyé de, itará zaga hínore Kiristan dec banaibálla, Buddhist dec banaibálla, ete musolman no tók yián hoiyóre. Ín bekkín ei video clip yián sailé, fúnile onora buzí faribá. Bárhal, Allaye háir gorouk, musolmanore, hás gorí Rohingya ókkolore, buzí sintiyóre, ettefak ói no faillé yó, zar zar boitta tete, Arkanor zominor maze lamiyóre, nizor hókolla buli, nizor maa boinainor azadilla buli, nizor Rohingya koumor aiyér de mustakbol tarár azadilla buliyóre, juddo-jihad goríbolla fura Rohingya koumore Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.